So, jetzt mal e bissel schneller da. Oh. Tja, jetzt geht's ja richtig rund. So, acht noch mal noch. Wie geht es dir, mein Freund? Orschak sein gesund. Orschak suchen eigenes Ulumulu. Vielleicht Orschak gehen Heimat mit eigenes Ulumulu. Freund kommen, wenn brauchen Hilfe. Pass auf dich auf. Ja, jetzt könnt ma uns die Hilfe brauchen. Nix mehr zum Tor. Tja, setzen ma unsern Weg aloats fort. So, da haben ma die Orkbrücke. Was haben ma denn da vorne alles? Orkkrieger. Ja, schaut nix so gut aus. Jetzt tragen ma das Ding. Aha. Die tun uns also nix. Clankrieger. Was war das? Wir brauchen den Orkzauber. So, und das sind unsere Fans, oder? So, wie können wir denn da rein? Tja, was wollen denn die? Tja, was machen wir denn, wenn die uns immer nochlaufen? Orkkrieger. Der ist noch eine? Tja, da steht nicht viel. Aha, Kräuter. So, Clankrieger, was mache mer denn mit dene? Tja, es wird auf jeden Fall hässlich. Oder kenne mer die mit dem Ulumulu kaputt hauen? Nein, kenne mer net. Tja, zwo uff emol wird's schwer. Een kannt mer schaffe. Aha. Orkischer Teleportzauber. Des hört sich gut an. Tja, wo wende mer den an? Tja. Ich würd sagen, am besten vor dem Eingang zum Tempel. Tja, den sollt mer jetzt nur noch finden. Ach, noch einer. So, was hammer denn do? Die Affen rennen uns immer noch noch. Aha. So, sind sie jetzt weg? Na. Die sind aber nervig, oder? Kann mer die do eisperren? So, wenn er mal weg geht. Aha. Ach, jetzt sind wir draußen. Ah, jetzt sind alle zwo do. Mann. So, künnt ma denn die net irgendwie loswerren? Die werren nämlich langsam lästig. Vielleicht nochmal probieren, dass ma's eisperren. Einen wenigstens, dann kann ma den annern niederhauen. Anscheinend net. Karok Urshak toskarastaka. Rokrushak Gorkanok. So. Des e gute Idee war, bin ich mir net sicher. Auf jeden Fall san ma's los. Anscheinend tan's ma nix. Des is gut. Der Golem kann sich austoben. Und des is anscheinend der Zauber. Also der Weg do eine. So, wo war denn der Zauber? Orkischer Teleportzauber. Mal schauen, ob der was bringt. Ah ja. Hat was gebracht. So, dann speichern ma do nochmal. Zur Sicherheit auf einem anderen Speicherplatz. Man weiß ja nie. So, und dann gehn mer mal in die Mine. In den Tempel.